Just hold on. Abigail, rest in peace. Rest on. Abigail, rest in peace. It's not all water you go close to on Afo market day. It's not all water you go close to on Eke market day. It's not all water you go close to on Orie market day. For those people that used to say that there's no power in water, I put it to you that water possesses. Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. For the people wey water carry go during the Junior Pope tragedy wey e happen, so two for inside water don bring dem out. But the most painful and sad part right now be say the juju people don, the juju people or the native people, I don't know, dem don seize the two people body. So according to the narrative wey dem dey give right now be say if this juju, if this their river kpai person, so you go need to bring money to come bail the body wey e don kpai. So you go need to bring so so amount, and if you no see that money bring, you go need to leave the body for there. Dem go bury am near the river for there. Dem go leave am there, make you go like that, then carry the body go. Dem say by doing that, na so dem take dey serve that their juju for there. So I feel so sad and I feel pained, you know. The reason why be say Abigail, which is the makeup artist inside, and the assistant camera guy, these two people wey dem bring come out, wey the water don give now, some still dey inside the water. So now these two people were at the end, dem bury them for the riverside. Reason because the parents of these two people, dem dey poor. You understand? So dem no fit afford the money to take give the juju before dem go carry their body comot. So and the juju tell dem say if you carry am comot, you no pay us, something tragedy go happen, your family people go begin dey kpai one one. So these people are scared and dem now decide to leave their loved ones. In this case, no be only say you lost person, the pikin kpai. The thing now still be say dem collect the body, now dem put am for where you, ah, my goodness, I'm in pain, I'm in pain, I'm in pain. Me, I from Benin, I never see where all these gods now, na money, na million million dem dey collect. This is just highway robber. Like, it's just so disgusting and annoying. It's just so disgusting and annoying. Do you know why? Where me come from, I know say na so sacrifice dem dey do for gods, all these things. Dem bring powder or native chalk, all this yedo, you know, dem say bring oriomo, all these things. Dem pick these things, dem put them together. Money wey dem dey put no dey reach anything, you know, just isele isele for there. Dem will just do this thing and satisfy the gods. But for this Anambra people, oh, I don't know if na, I don't even know the name again. Their own na million million dem dey collect. Hey, Jehovah Nissi, God have mercy. Help your generation. This is crazy. So the poor two people wey dem bring come out, the family dey poor, dem couldn't raise up the money, and I don't know why dem no cry come out for media, make all of us help. Me sitting here, we help. This is sad. This is sad. And tomorrow una go say Tinubu no good. When una from una gods, all of you are greedy. All of you are, you guys have no humanity. Like, seriously? My goodness. So the gods now are taking millions. The gods now is the gods of money. My God, this is really, really crazy. I will not even lie. I'm short of words. So I go play another video for una right now when this lady dey talk something kind of. When I watch this video, so you can learn one or two. Like, I'm in so much. This is too painful. Look at my eyes, so red as a result of my crying. I wonder what other persons are going through as well. Please, let's be guided. It's not all water you go close to on Afo market day. It's not all water you go close to on Eke market day. It's not all water you go close to on Orie market day. For those people that used to say that there's no power in water, I put it to you that water possesses the most powerful power. Let me put it that way. As far as life is concerned, if you don't drink water, you know. You can't cook without water. You can't keep anything clean without water. So water is life. Let's respect the water bodies. You as an actor or an actress, or maybe you're working offshore, those stuffs. If you know that your company or your management doesn't do the needful, you as a person, try asking questions around. I believe that water might have a shrine or has somebody that takes care of that particular water, that is in charge of putting people through. You ask questions, what market day does this water forbid people from coming close to it? What does it take to appease this water? It might just be kola nut, ordinary kola nut of 100 naira and a bottle of Fanta that it will cost you to appease that particular water and have your peace. Go in, do whatever you want and go out, and the water won't be angry with you. It's not all villages you go to, you enter into their forest to operate. No. I've had cases of these people that used to cut down trees getting involved into big troubles because of going into the forest to cut down one particular tree or the other. There is power in the water. There is power in our forests. There is power in so many things that people don't know. So I would advise us to be very careful. Don't criticize another person. Don't come out claiming that the water bodies don't have powers. Oga, madam, if you claim that there's no power in water, ngwanu, enter water, make we see you. Who born you? Who you? Abeg, let's be guided, because this shock, even the next 2-3 years, some people are still living with the shock of this thing that happened. Abeg. So to conclude what I was saying, try as much as possible to check your spiritual life. Gbaa afa n'isi onwe gị ka ị makwara ma ndụ gị ọ ka dị. Go for spiritual consultations to know if your life is still intact, to know the things you need to do about yourself as a person, because so many things are happening these days. Nobody is safe. Just be careful out there and try doing the needful. If it happens that you're a water child, go and do the needful. Stop pretending. Stop coming online here to shout this one say, that one say, Jesus, Jesus, when you know you have something that is following you. Ọ dị egwu ndị Jesus. Eh? Try as much as possible to do the needful. Oh! Why will you even go shooting a movie without proper spiritual and physical preparation? It's not good now. Nobody is a baby. We all know. Let me stop here. Rest in peace to the late ones. But this is very, very painful. Now listen to her. Wetin me I see be say, no, but me I no talk say water no get power. Yes, I no talk. That's why we dey see Mary power, be na Mami power, be how they call am. River get, and also if any river dey say this river so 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 dey like this, they no dey enter am. People around this area supposed to dey let the people wey wan come enter know, because this their river right now, wetin I think, oh, this my own opinion don come for me. I think they actually purposely want people to kpai in this river so that you can come and bail the body with money. So, like, you know, but if you do one like that, so the gods go dey make more money and the native doctor will make more money. That's what I think. This is my opinion, and you cannot, I mean, you can't tell me nothing. It's just like, because according to the news now, they say na so people are, they say no be small kpai kpai dey happen there. Na because say these guys were famous, this guy famous, na im make we know say people dey kpai there. So this one come come to my mind. Is it that they actually doing these things for people to be RIPing there so that you can come and bail them. Imagine 10 people, 15 people kpai under 1 week or something. So imagine bailing them with money, like assuming bailing them with 1 1 million or 2 2 million per person. So the juju is really making money. Wow. Thank you, guys. Abigail, may your soul, gentle soul, rest in perfect peace. These things would have been avoided. This is the most painful part in this whole thing. I am sad, to be honest. Bye, guys.